Fyrirtæki stendur ákveðnum tímamótu núna. Við neyðumst til að loka útibúinu okkar í Kaupmannahöfn og þar með missum við mikilvæg viðskiptatengsl við Skandinavíu og Þýskaland. Og ef svo fer sem horfir þá getum við þurft að grípa til uppsagna. Og hvað getum við gert til að snúa þessari þróun við? Já, það er náttúrulega ljóst að við þurfum að loka á alla frekari fjárfestingar og hef ég að öfluga markað svo. Já, Indriði? Já, það er náttúrulega mjög margt sem mætti laga hérna. Já, einmitt. Eins og klósettinn og langaganginum, það er alveg saman hvað maður skrúfar og skrúfar kranana, það lekur alltaf vatn. Og rafvirkjarnir sem voru að vinna hérna í vetur, ég var búin að marg byrja þá að moka bílaplanið. Að moka snjóinn. Það var aldrei gert! Og hver ber ábyrgð á ofnunum hérna? Það er alltaf einhver bank í þeim. Það er alltaf eins og þeir séu fullir af lofti. Hver á að hleypa því út? Á ég að gera það? Ættu lyftunni. Ertu lögregluþjónn? Nei, ég málari. Já, ég er alveg að verða brjálaður. Það er eitthvað hljóð í bílnum mínum sem ágerist bara og ágerist eftir því sem ég keyri bílinn meira. Og ég er alveg að verða brjálaður. Alveg! Og hver á að gera við þetta? Er það ég? Það er ekkert að þessu bíl. Sko, nú kemur það! Nú kemur það! Heyrir það ekki? Ég er að verða vitlaus á þessu! Alveg!